Մարկոսի Աւետարանի 9-րդ գլխուն մէջ, պիտի կարդամ առաջին ութ համարները։ Վեց օր յետոյ Յիսուս իրեն հետ առաւ Պետրոսը, Յակոբոսը եւ Յովհաննէսը ու զանոնք բարձր լեռ մը հանեց առանձինն, եւ անոնց առջեւ այլակերպեցաւ։ Իր հանդերձները եղան փայլուն, խիստ ճերմակ, այնպէս որ երկրի վրայ թափիչ մը չէր կրնար այդպէս ճերմակցնել։ Ու Եղիան Մովսէսին հետ երեւցաւ անոնց եւ Յիսուսին հետ խօսեցան։ Ապա Պետրոս ըսաւ Յիսուսին. «Ռաբբի, աղէկ է որ հոս կենանք, ու երեք խրճիթ շինենք, մէկը քեզի, մէկը Մովսէսին, մէկը Եղիային»։ Վասն զի չէր գիտեր թէ ինչ կը խօսի, քանզի զարհուրեր էին։ Ամպ մը հովանի եղաւ անոնց վրայ, ու ձայն մը եկաւ ամպէն ըսելով. «Ասիկա իմ սիրելի որդին է, անոր մտիկ ըրէք»։ Մեր երկրային կեանքը միշտ ունի իր ելեւէջները։ Երբեմն լեռնագագաթի փորձառութիւններ կ'ունենանք, ինչպիսին են մեր ամուսնութեան օրը, մեր անդրանիկ զաւակին ծնունդը, համալսարանէն մեր շրջանաւարտ եղած օրը, այն օրը, երբ մեր կեանքը Յիսուսին յանձնեցինք, այն օրը, երբ ապաշխարեցինք, ասոնք բոլորը լեռնագագաթի փորձառութիւններ եղած են մեր բոլորին համար։ Բայց երբեմն ալ մեր անձը կը գտնենք դժուարութիւններու եւ յուսահատութեան խոր ձորին մէջ։ Երբ նիւթական կորուստներ կ'ունենանք, երբ մեր գործը, երբ մեր սիրած գործը կը կորսնցնենք, եւ կամ երբ հարազատ մը անակնկալ եւ վաղահաս մահով մեզմէ կը բաժնուի։ Այդ տեսակ օրերուն դժուարութեան եւ յուսալքութեան խոր ձորին մէջ կ'իյնանք։ Յիսուսի աշակերտները լեռնագագաթի փորձառութիւններ ունեցան, երբ տեսան, թէ ինչպէս իրենց Տէրը զարմանալի հրաշքով 5000-է աւելի անօթի մարդոց կերակրեց։ Աշակերտները լեռնագագաթի փորձառութիւն ունեցան, երբ տեսան, թէ ինչպէս իրենց Տէրը ալեկոծ ծովին ալիքները հանդարտեցուց։ Աշակերտները լեռնագագաթի փորձառութիւն ունեցան, երբ տեսան, թէ ինչպէս Յիսուս տարբեր հիւանդութիւններով, անբուժելի հիւանդութիւններով վարակուած մարդիկը բուժեց։ Յիսուսի աշակերտները լեռնագագաթի փորձառութիւն ունեցան, երբ տեսան, թէ ինչպէս հազարաւոր մարդիկ ուշադիր կերպով կը լսէին իրենց Տիրոջ պատգամները եւ կը հիանային անոնց վրայ։ Բայց Յիսուս գիտէր, թէ մօտ օրէն մահուան շուքի ձորի մէջէն պիտի անցնէր։ Երբ Մարկոսի Աւետարանի 8-րդ գլուխի 31-րդ համարէն 35 համարները կը կարդանք, կը տեսնենք, թէ Յիսուս ինչպէս իր աշակերտներուն ըսաւ շատ բացայայտ կերպով, թէ մօտ օրէն պիտի ձերբակալուի, ամբարիշտ մարդոց կողմէ պիտի ամբաստանուի սուտ զրպարտութիւններով, մահուան պիտի դատապարտուի, պիտի խաչուի, բայց երրորդ օրը յաղթապանծ կերպով յարութիւն պիտի առնէ։ Պետրոս առաքեալը առանց մտածելու խօսող անձ մըն էր։ Երբ Յիսուս այսպէս խօսաւ, Պետրոս առաքեալը ըսաւ. «Տէր, Երուսաղէմ չերթանք, որ այս բաները քեզի չպատահին»։ Եւ Յիսուս անոր պատասխանեց ըսելով. «Ետիս կորսուէ, սատանայ»։ Իհարկէ Պետրոսը սատանայ չէր, բայց սատանայի առաջարկը Սատանան չէր ուզեր, որ Յիսուս Գողգոթայի խաչը բարձրանար, որովհետեւ գիտէր, թէ եթէ Յիսուս խաչէն վազ անցնէր, մարդկային ցեղը սատանայի ճիրաններուն մէջ գերի բռնուած պիտի մնար։ Ուրեմն, շատ կարեւոր էր, որ Յիսուսի աշակերտները ականատես ըլլային Յիսուսի այն փառքին, որ ան ունէր Աստուծոյ հետ, նախքան իր մարդեղութիւնը, նախքան իր կուսածին ծնունդը։ Եւ ասոր համար անոնց տարաւ բարձր լերան մը գագաթը, ուր արտասովոր փորձառութիւն մը կը սպասէր անոնց։ Այդ լերան անունը չէ յիշուած Աւետարանին մէջ։ Աւետարանը միայն կ'ըսէ՝ Յիսուս իր աշակերտները առաջնորդեց բարձր լերան մը գագաթը, բայց այդ լերան անունը չի տար։ Եթէ Իսրայէլ այցելէք, Սուրբ Երկիր այցելէք, հաւանաբար ձեզ տանին, ձեզ առաջնորդեն Թաբոր կոչուած լերան գագաթը, ուր կաթոլիկներ եկեղեցի մը շինած են եւ կը պնդեն, թէ Յիսուսի այդ այլակերպութեան ճիշդ վայրն էր այդտեղը։ Բայց պատմական փաստեր չկան, հնագէտներ իրենց պեղումները կատարեցին եւ փաստ մը չգտան, որ այդ լեռը, Թաբոր կոչուած լեռը, այլակերպութեան լեռն էր։ Ես կը խորհիմ, թէ Յիսուս այլակերպեցաւ Հերմոն կոչուած լերան գագաթին վրայ, որ Իսրայէլի ամենաբարձր լեռն է, 9200 ոտք բարձրութիւն ունի եւ Գալիլիայէն 12 մղոն դէպի հիւսիս կը գտնուի։ Ճիշդ Իսրայէլի եւ Լիբանանի սահմանագլուխին վրայ է։ Եւ այնտեղ Յիսուս յանկարծակի այլակերպեցաւ, իր կերպարանքը փոխուեցաւ։ Իր հանդերձները ճերմակ եղան, սպիտակ հանդերձները իհարկէ արդարութեան, անմեղութեան նշան են, եւ իր երեսը փայլեցաւ արեւու ճառագայթներուն պէս։ Աշակերտները առիթ ունեցան տեսնելու Յիսուսը իր աստուածային փառքով, նախքան որ ականատես ըլլային անոր ամօթալի մահուան Գողգոթայի խաչափայտին վրայ։ Յիսուս ուզեց իր աշակերտներու մտքին վրայ դրոշմել այն իրականութիւնը, թէ ինքը պարզ մարդ մը չէր, սոսկ մարգարէ մը չէր, այլ աստուածային ծագում ունի, աստուածային բնութիւն ունի։ Այդ ժամանակ երկնքէն ձայն մը լսուեցաւ, Աստուծոյ ձայնը լսուեցաւ, որ ըսաւ. «Ասիկա է իմ սիրելի որդին, անոր մտիկ ըրէք»։ Ասիկա երրորդ անգամն է, որ մարդիկ առիթ ունեցան լսելու Աստուծոյ ձայնը։ Առաջին անգամ Յիսուսի մկրտութեան ժամանակ երկինքը բացուեցաւ եւ Աստուած ըսաւ. «Այս է իմ սիրելի որդին, որուն հաճեցայ»։ Այս անգամ Աստուած կ'ըսէ երկնքէն. «Այս է իմ սիրելի որդին, անոր մտիկ ըրէք»։ Այս խօսքը մեզի ալ ուղղուած է։ Աստուած մեզի կ'ըսէ. «Մտիկ ըրէք իմ որդիին եւ անոր խօսքերը, պատուիրանքները կատարեցէք»։ Աշակերտները զարհուրեցան, ապշահար մնացին։ Նմանօրինակ փորձառութիւն մը երբեք չէին ունեցած։ Հին Կտակարանի մեծագոյն մարգարէներէն երկուքը երեւցան Յիսուսի կողքին կանգնած՝ Մովսէս եւ Եղիան։ Եւ ես կարծեմ այս երկու մարգարէներուն ներկայութիւնը յատկանշական իմաստ մը ունի։ Մովսէս մարգարէն մեռաւ, թաղուեցաւ եւ յետոյ երկինք փոխադրուեցաւ։ Ուրեմն Մովսէս մարգարէն կը ներկայացնէ այն բոլոր հաւատացեալները, որոնք մահուան եւ գերեզմանի ճամբով պիտի փոխադրուին երկինք։ Մինչդեռ Եղիա մարգարէն երկինք փոխադրուեցաւ առանց մահ ճաշակելու։ Եւ ուրեմն Եղիա մարգարէն կը ներկայացնէ այն հաւատացեալները, որոնք Յիսուսի գալուստէն առաջ առանց մահ ճաշակելու պիտի յափշտակուին եւ երկինք փոխադրուին։ Պետրոս առաքեալը շատ ազդուեցաւ այս փորձառութենէն եւ չէր ուզեր, որ այս լեռնագագաթի փորձառութիւնը վերջանար։ Ուրեմն Յիսուսին դառնալով ըսաւ. «Տէր, թող հոս մնանք։ Ասիկա շատ հաճելի փորձառութիւն մըն է»։ Պետրոս չուզեց լեռի գագաթէն իջնել դէպի ձորը։ Բայց այս կեանքին մէջ չենք կրնար անվերջ հրճուանք, ուրախութիւն ունենալ։ Այս կեանքը ունի իր ելեւէջները, ինչպէս ըսի։ Այս կեանքին մէջ կը փորձարկենք ուրախութիւն եւ տխրութիւն, յաջողութիւն եւ ձախողութիւն։ Որովհետեւ այս աշխարհի իշխանը Սատանան է։ Աստուած երբ Ադամ եւ Եւան ստեղծեց, անոնց իշխանութիւն տուաւ այս աշխարհին վրայ։ Բայց երբ մեղանչեցին, այդ իշխանութիւնը կորսնցուցին։ Սատանան իրենց ձեռքէն խլեց այդ իշխանութիւնը։ Եւ ասոր համար Յիսուս իր ձերբակալութենէն առաջ իր աշակերտներուն Գեթսեմանի պարտէզի մէջ ըսաւ. «Այս աշխարհի իշխանը կու գայ, բայց իմ վրայ իշխանութիւն չունի»։ Յիսուս Սատանային ակնարկեց, ըսելով. «Այս աշխարհի իշխանը»։ Ուրեմն մենք թշնամիի երկրի մէջ կ'ապրինք։ Եւ ասոր համար այս կեանքը ունի իր ուրախ եւ տխուր րոպէները։ Պետրոս առաքեալ ըսաւ. «Տէր, թող հոս մնանք», եւ առաջարկեց, որ երեք տաղաւարներ շինեն, մէկը Եղիային, մէկը Մովսէսին, մէկն ալ Յիսուսին։ Հայերէն Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ խրճիթներ։ Ընդհանրապես ճիշդ է, բայց հայերէն գրաբար Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ տաղաւարներ։ Հրեաներու եօթը տարեկան տօներէն մէկը կը կոչուի Տաղաւարաց տօն։ Եւ այդ տօնը ընդհանրապէս աշնան կու գայ, աշնան եղանակին կը հանդիպի։ Եւ այդ ժամանակ հրեաները իրենց, ամէն մէկ հրեայ ընտանիք իրենց տան բակին մէջ տաղաւար մը կը շինեն, արմաւի, տարբեր ծառերու ճիւղերէն, տարբեր փայտեր կը գործածեն, թիթեղներ, այսպէս խրճիթ մը, ժամանակաւոր խրճիթ մը կը շինեն եւ այդտեղ կ'ապրին 6-7 օր, յիշելու համար իրենց անապատի, Սինայի անապատին թափառումները, երբ մնայուն բնակարաններ չունէին։ Ուրեմն Պետրոս առաքեալ առաջարկեց. «Տէր, տաղաւարներ շինենք ձեր երեքին եւ թող հոս մնանք, շատ հաճելի փորձառութիւն է, լեռի գագաթէն դէպի ձոր չենք ուզեր իջնալ»։ Կ'ուզէր, որ ուրախութիւնը անվերջ ըլլար, ինչ որ անկարելի էր։ Յիսուս Պետրոսի առաջարկը մերժեց ուրիշ պատճառով։ Պետրոս առանց մտածելու կը խօսէր։ Հակամէտ էր խօսելու առանց խոր մտածումի։ Անիկա կարծեց, որ Յիսուսին համար գովասանք մըն էր, յարգանք մըն է, որ երեք տաղաւարներ շինեն։ Յիսուս մերժեց այս առաջարկը, որովհետեւ Պետրոս անգիտակցաբար Յիսուսը հաւասար դասեց Մովսէսի եւ Եղիա մարգարէին հետ։ Երեք տաղաւարներ շինենք ձեր երեքին։ Յիսուս հաւասար չէր Մովսէսին եւ Եղիային։ Յիսուս մարգարէներէն աւելի բարձր դիրք ունի։ Աստուծոյ միածին որդին է, աշխարհի միակ փրկիչը։ Այս փորձառութեան։ փորձառութիւնը եթէ աշակերտները չունենային, պիտի չկրնային հասկնալ Յիսուսի խաչելութիւնը։ Կամ Յիսուսի խաչելութիւնը պիտի նկատին որպէս աղէտ եւ ոչ թէ որպէս յաղթանակ։ Որտեւ Երկրորդ Օրինաց գրքի 21-րդ գլուխի 22-րդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Անիծեալ ըլլայ այն, որ ծառէն կը կախուի»։ Յիսուս իհարկէ ծառէն չկախուեցաւ, խաչափայտին վրայ գամուեցաւ, ծառէն չկախուեցաւ։ Դաւիթի զաւակը, ըմբոստ զաւակը Աբիսողոմը ծառէն կախուեցաւ եւ ընդհանրապէս ծառէն կախուողները Աստուծոյ դէմ հայհոյութիւն գործած կ'ըլլային եւ այդ էր իրենց մահապատիժը եւ ծառէն կախուողներուն դիակները չէին թաղուեր։ Ծառէն կախուած կը մնային եւ գիշատիչ թռչունները կու գային անոնց մարմինները կ'ուտէին։ Յիսուս անարգուեցաւ, նախատուեցաւ, բայց իր մարմինը անթաղ չմնաց։ Գիշատիչ թռչունները եւ վայրի շուները չկերան անոր մարմինը։ Յիսուսի մարմինը անապականութիւն չտեսաւ։ Ուրեմն աշակերտները, երբ տեսան Յիսուսի այլակերպութիւնը, գիտցան թէ անիկա Աստուած է։ Գիտցան թէ անիկա անպարտելի է եւ գիտցաւ թէ հրեայ կրօնապետները չէին կրնար անոր հեղինակութիւնը խաթարել։ Կին մը կար, որ շատ հաւատացեալ էր եւ միշտ զուարթ եւ լաւատես էր։ Այս կինը հիւանդացաւ եւ իր հիւանդութեան պատճառով արգելափակուեցաւ իր սենեակին մէջ, իր յարկաբաժինին մէջ, որ կը գտնուէր շէնքի մը հինգերորդ յարկին վրայ։ Այս հիւանդ կինը, բարեբախտաբար, մտերիմ ընկերուհի մը ունէր Մարի անունով։ Եւ այս ընկերուհին Մարին ժամանակէ ժամանակ կ'այցելէր, մերթ ընդ մերթ կ'այցելէր այս հիւանդ կնոջ եւ անոր կը խնամէր։ Եւ այս Մարիամը կը սիրէր այցելել այս կնոջ, որովհետեւ կը ներշնչուէր անոր հաւատքէն, անոր հաւատքի խորութենէն։ Եւ օր մը այս Մերին նոր ընկերուհի մը ունեցաւ, Նենսի անունով, որ մեծահարուստ կին մըն էր։ Եւ այս երկուքի միջեւ յարաբերութիւնը մտերմացաւ։ Օր մը Մերին այս Նենսի մեծահարուստ կնոջ ըսաւ. «Ես ընկերուհի ունիմ, որ հիւանդ եմ, կ'ուզեմ անոր այցելել, կ'ուզե՞ս ինծի ընկերակցիլ»։ Հարուստ կինն ալ ըսաւ. «Այո»։ Երբ գացին այդ շէնք, երբ բարձրացան այդ շէնքի երկրորդ յարկը, հարուստ կինը ըսաւ. «Այս շէնքը ինչքան մութ եւ աղտոտ է»։ Մերին ըսաւ. «Վերը աւելի լաւ է»։ Երբ երրորդ յարկը բարձրացան, հարուստ կինը ըսաւ. «Այս երրորդ յարկը երկրորդ յարկէն աւելի վատ է»։ Մերին նորէն ձեռքը դէպի երկինք բարձրացուց, ըսաւ. «Վերը աւելի լաւ է»։ Եւ երբ հասան հինգերորդ յարկը եւ մտան այս հիւանդ կնոջ յարկաբաժինը, հարուստ կինը նկատեց, որ այդ սենեակին կահաւորումները շատ համեստ էին եւ կեանքը հանգստաւէտ դարձնող յարմարութիւններ չկային հոն։ Բայց այս կինը հիւանդ ըլլալով հանդերձ, աղքատ ըլլալով հանդերձ, միշտ ժպտադէմ էր եւ միշտ գոհութիւն կը յայտնէր Աստուծոյ։ Երբեք չէր տրտնջար, երբեք չէր գանգատեր, երբեք չէր ըսեր. «Աստուած, ինչո՞ւ ինծի հիւանդացուցիր»։ Ամէն բանի մէջ գոհութիւն կու տար Աստուծոյ եւ կը ջանար Աստուծոյ փառք տալ։ Եւ այս հարուստ կինը զարմացաւ։ Ի վերջոյ ըսաւ. «Վստահ եմ, կեանքդ պէտք է շատ դժուար ըլլայ»։ Եւ հիւանդ կինը իր մատը դէպի երկինք բարձրացնելով ըսաւ. «Վերը աւելի լաւ է»։ Երբ մեր հայեացքը կը սեւեռենք երկնային նիւթերու մասին, այն ժամանակ կեանքի դժուարութիւնները կարեւոր չեն թուիր մեզի։ Երբ մեր խորհուրդները կը կեդրոնացնենք երկնային նիւթերու վրայ, յաւերժական արժէքներուն վրայ, այդ ժամանակ պիտի չտրտնջանք եւ չգանգատինք, երբ դժուարութեան եւ յուսահատութեան խոր ձորին մէջ իյնանք։ Տէրը մեզ օրհնէ, որպէսզի միշտ լաւատես ըլլանք, որովհետեւ ինչ որ պատահի մեզի, նոյնիսկ եթէ աղէտներ պատահին մեզի, Աստուած կարող է բոլորը